Heil og sæl og velkomin á Klagemáur TV-fám, stúdíu Eyrarbakka. Að skilja peningakerfið okkar ekki alltaf erfitt. Öllu erfiðara að leggja trú á hinnar ótrúlegu staðreyndir. Allir peningar eru tilkomnir vegna lána. Ólíkt því sem flestir halda eru þeir ekki gefnir út af seðlabönkum, heldur af einkabönkum, til dæmis þínum eigin viðskiptabanka. Þeir eru svo að segja búnir til úr engu með peningaútlánum. Á fagmáli eru þessi peningar kallaðir fiat money. Samtímis peningunum verða þó hvorki vextirnir nýja vaxtavextirnir búnir til. Skuldugt fólk eða fyrirtæki þarf því að ná í þá frá keppinautum sínum á viðskiptamarkaði. Eingöngu vegna þessa verða fyrirtæki stöðugt að vaxa, segja upp starfsmönnum, hækka verðin og eða lækka gæðastaðala. Vegna yfirskuldsetningarinnar verða ríkin að selja þjóðurauðin, draga saman í mennta- og heilbrigðiskerfinu og hækka skatta sífellt. Nú þegar íþyngja uppsagnaði vaxtavextir evrópskum heimilum 40%. Það gera meðaltali 10.000 evrur á ári á hvert heimili. Fyrir okkur þetta 1,6 miljónu króna og nú verður þetta í gengi og það bara í vexti. Óstöðvandi flæði frá duglegum til ríkra. Þannig verða 5% þeirra ríkustu sífellt ríkari og hinir sífellt fátækari. Og sífellt meiri peningar renna frá raunverulegu efnahagslífi yfir í spákaupmennsku því að þar virðist ávöxtunin skila meiri hagnaði. Á 60-70 ára fresti vaxa bæði skuldirnar og auðurinn sífellt hraðar og meira svo ríkin og síðan heimilin verða sífellt yfir skuldsettari. Í kjölfari segir sagan okkar að komi samdráttur og sem afleiðing hagsveiflunnar myndist enn meiri skuldir. Þessi öfuga þróun enda svo með ríkisgjaldþroti og ósjaldan með stríði. Það fyrrnefnda ætti að vera okkur í fersku minni. Nálgist hjá okkur fyrsta tölublað MOA ársins 2014, það fjalla nánar peningakerfi og öðli skilning á peninga- og fjármálakerfi nokkar betur því einungi sá sem eitthvað skilur getur breytt einhverju. Takk fyrir innlitið. Við bendum líka á fréttaþætti á öðrum tungumálum hér á Klagemáur TV. Komið sem oftast, fylgist með og fræðist sem mest.